Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no yuav muab nws khu Kub Thoj tus coj los nrau nrog Ab Nyiaj Npis Vaj tus na, nyob hauv xaim Cab Lwm no na. Hnub no yog hnub vas thib 30 na, lub 9 hli rov qab los txog peb lub caij lub sij hawm kws peb cov koom haum nyuj sib nraus tso ib hlis muaj ib zaug na. Peb tus ntawm no yog Ab Nyiaj Npis Thoj, Ab Nyiaj Npis Vaj tus yuav coj los tuaj xub nrog A Cas Koos Thoj tus na, los yog coj los nrau nrog Yij Koos tus. Npaj siab saib na, yuav npaj so kub zeg no na, so kub kiag rau mam lawv cab los nrau rau peb tau saib. Tus no yog Yij Koos tus na. So kub kiag li qhov nej pom no na. Yij Koos tus na, so kub kiag li qhov nej pom no lawm ntag. Npaj siab saib na, cab los kiag tam sim no ntag na. Tus no yog Ab Nyiaj Npis tus. Tso tom no, tom no no. Cab los tom no. Ua si tas xaj. Npaj siab saib na. Cab kiag los li qhov nej pom no ntag na. Los los los, cab los pem toj zog no, tso ko xwb Yij Koos. Ua si tas xaj, Yij Koos. Ua si tas xaj. Yuav pam thawb sab, thawb tus tom no sab, ua si tas xaj. Ua si tas xaj. Ua si tas xaj. Nplaim plaws ib teg lawm, nplaim plaws plaws xwb na, nyuj txawj ces yeej cuag no. Ua si tas xaj. Yog, ntxhais khiav kho, yog tas xaj raug kiag ob teg na. Yog, tuaj tom pob tw nkaus xwb, txhob xav li cas na. Tas xaj ua raug ob teg nkaus, nqaij ua me ntsis me ntsis xwb. Nyuj txawj kub ib yam nkaus na, nyuj muaj pab txhua kam ib yam nkaus na. Nrov zoo tas xaj. Ua si. Ua si tas xaj. Nrov zoo. Ua si tas xaj. Ua si tas xaj. Nplaim ob raug tes ntxiv thiab. Ua si tas xaj. Nrov zoo. Nqaij me ntsis me ntsis thiab. Cas yuav khiav tsis yeej nyuj li. Raug me ntsis me ntsis lawm. Ua si tas xaj. Ua si tas xaj. Nrov zoo. Koj los txawj kuv los txawj na, saib zoo cas na. Nrov zoo tas xaj. Nyom ntswg luam kiag. Nrov zoo tas xaj. Nrov zoo tas xaj. Nrov zoo tas xaj. Npab tsheej, tsis yog pom qhov zoo saib, cov me koob no ces sib phoom na. So kiag sib txhom kiag los nres nkaus no na. Zoo mas tsis tau lawm, tseem muaj rau lawm. Koj tus no koj tseem hu yuag Tooj Yaj li. Ua si koj xav. Raug kiag teg ntxiv thiab. Koj xav los koj raug ib teg ntxiv thiab. Thaij, thaij. Koj xav tau yeej kiag li qhov nej pom na. Thaub laus ntog muaj cem kawg kiag li. Nej tau hu plig, nej tau hu plig thaub laus a. Tam xav muaj yeej kiag li qhov nej pom no. Zoo siab yij, muaj yeej lawm, zoo siab, zoo siab. Yog raug tus no, tau yeej kiag qhov nej pom no. Lom zem tag kev. Raug ntau tiag tiag. Xab pawb no ces ntsoog tag, tsib rau kub nkaus. Tus no loj ib yam nkaus, ntev zog kuv tus me ntsis thiab tus no.